Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan para pengasuh pondok pesantren, para masyayikh, para alim ulama, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Misbahul Munir, Lc., selaku pengasuh Pondok Pesantren Kebun Baru, Hadratal Mukarram Kiai Haji Khairul Wafa, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Panyepen, Hadratal Mukarram Kiai Haji Atarid Siraj, pengasuh Pondok Pesantren Al Kautsar, dan yang kita cinta sayangi, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, Kiai Haji Abdus Sattar, SH. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi segenap pejabat pemerintah yang hadir, baik dari Sampang maupun dari Pamekasan. Ka'dinto jhâ' sakènga bâdâ ghânta' kennèng addu. Ca'èpon mènabi ghânta' bâdâ è daerah perbatasan, panèka ampo mennang. Ka'dinto Sampang Pamekasan. Dhâddhi, Forkopimda dari Sampang hadir, Forkopimka dari Sampang Pamekasan hadir. Palengnga'an hadir, Karampenang hadir. Alhamdulillah, cè' amanah ka'dinto. Kèng sè sossa tako' salang sangka. Enjâ'ân sè Pamekasan, urusna Sampang sè mecce'a, can Sampang apa can Mekasan? Karena perbatasan. Jhâ' sakènga bâdâ bhâjâng Jum'at, masjiddhâ bâdâ sè kadhâng è perbatasan, imamma bâdâ neng kabupaten laèn, makmumma bâdâ kabupaten laèn. Nèka nyamana masjid lintas sektoral. Ya, ka'dinto luar biasa. Alhamdulillah, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghin. Ketua Fraksi PKB sè jhughân hadir, Bapak Kepala Desa dari dua kepala desa, Talambah Bulmatat, sadhâjâ panitia penyelenggara, utamanya Forum Alumni Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, sadhâjâ keluarga besar masyayikh pengasuh, Majelis Keluarga Pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Gedang, sadhâjâna santrè aktif, alumni, dan simpatisan rahimakumullah. Ta' mènabi jhâng-lanjhâng, karena ka'dinto forumnya adalah forum alumni, èstona mènabi alumni ka'dinto bâdâ pertemuan sè terpenting adalah mengingat kenangan masa lalu di pondok pesantren. Dhâddhi èstona forum don-candon panèka. Kèng berhubung la kadhung bânnya' orèngnga pas èparèngè ceramah. Dhâddhi dhân kaulâ ngèrèng forum santai saos moy-tamoyan. Abdhina terro nokèla dhâbu ghuru abdhina Kiai Haji Abdul Haq Zaini. Santrè pondhuk rèya bâdâ tello'. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Bhunten, èsto. Dhâddhi, kabâlâ. Tèngkal ganggu. Iyâ, jhâ' rèng ka'dinto la alèm sadhâjâ, bânnya' penceramah. Iyâ, ta' nemmo sè kabâlâ. Tèngkal ngèrèng ampon. Salbut duma' yonjhâng. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Santrè ongghuwân ka'dinto adalah santri yang ketika mondok dan menjadi alumni, sadhâjâ tèngka ghulina ka'dinto membanggakan guru-gurunya. Ka'dinto santrè ongghuwân. Apa dia harus alim? Tidak. Apa dia harus jadi tokoh? Tidak. Tapi dia menjadi orang-orang penyebar agama Allah dari sadhâjâ lini bân sesuai dengan kemampuanèpon, bân ajâgâ nama baik agama, ajâgâ nama baik pondok pesantren. Èstona ka'dinto para kèyaè sè bâdâ, jhâ' sakènga èmatorraghi. Ajunan ka'dinto kèyaè mènabi ghâdhuwân santrè dhâddhi alumni yang dibanggakan kadhi ponapa? Sèttong jâwâbbhâ pagghun, akhlakka bhâghus ta' dus-nodusè. Bânnè pas dhâddhi kalèbun. Iyâ parkara dhâddhi kalèbun kèng la pangkat. Iyâ nèka. Bânnè pas dhâddhi bupati, kèng parkara dhâddhi bupati kèng la pangkat. Bâdâ sè dhâddhi kèyaè ternyata mendirikan pondok pesantren, santrè pangkat. Karena kèyaè ka'dinto para rabu ta' obahnya sebagai orang tua. Rèng seppo ka'dinto dâri èstona belum pernah merasa tersaingi oleh anaknya. Dhâddhi bilâ bâdâ santrè è bâbâ ka'dinto para rabu maro'om nyamana aghâma, maro'om nyamana pondok pesantren, bisa ajâgâ marwah aghâma, marwah pondok pesantren. Ampon cokop ka'dinto dhâddhi kabhunga'an dâ' ka para masyayikh, kabhunga'an dâ' ka para pangasuh pondok pesantren. Tapè para rabu, iyâ bâdâ tapèna panèka. Lah nèka gejala kekinian ka'dinto. Karena mon èdhep-èdhebbhi mangkèn ka'dinto terros ka panyakèdhâ ta' èdhep. Makè musibah ta' èdhep. Torè, jhâ' musibah ta' èdhep. Ri'-bâri'en ka'dinto è Bhângkalan bâdâ gempa magnitudo 6,3. Rèng Bhângkalan dâ' sè arassa jhâ' bâdâ gempa. È Jogja sè yonjhâng, ma' bisa. Pusat gempanya ka'dinto Bhângkalan sè aghuli Jogja. Kan ta' èdhep terros ka musibana. Panyakèt dhimèn, mon ghulâ dhimèn èsarè nèka. Terro mellèya ghulâ Toyota Corona, mangkèn dhâddhi panyakèt corona. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè ghun orèng, ka, terro ka kabâdâ'ânna. Nah, mangkana ngèrèng samangkèn ka'dinto pondok pesantren yang menurut informasi, karena memang sejarahnya masih belum ditulis rapi, ka'dinto ampon korang langkong 93 taon berdirinya pondok pesantren, hampir satu abad. Kèng ghulâ sè heran ghun sèttong. Ma' pas reuni alumni pertama. Lah nèka ghulâ padâ ta' èdhep kèya. Berdirinya pondok pesantren 93 tahun, reuninya nèka reuni perdana. Nèka berarti alumninya saporana. Ta' patè andi' berarti. Tèngghâl jhât èsarèya pegghel bân dhân ghulâ. Pola marèna lastarè panjhennengngan ghubâr dâri ka'dinto pas cè' pegghel. Ma' cora' nget-nengnget Kè Musleh ghellâ'. Torè masjid pas pamarè, ompama. Ompama pas bâdâ sè pegghel, jhât kèra pegghel nèka tè. Kèng biyasana jhât pas nèng mata onèng empo ghellâ' ta' mapeggel ghâruwa. Nèka sè bhâkal. Sè nomer duwâ' bâdâ bâu santrè. Ta' toman mondhuk è Bârgedhâng. Ta' toman mondhuk nèng è Pon Baru Panyeppen. Tapè mènabi bâdâ kepentingan pondok pesantren, beliau nèka pastè nèng è adâ'. Dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè. Mendukung. Lah nèka ampo sè na'-ana' ta-pottrana dhâddhi rèng molja. Kepedulian kadhi ka'dinto sè to-potona ampo dhâddhi rèng molja. Ajunan dhimèn ghi' ngajhi bârgheddhâng, kan bâdâ kètab nè'-kènè' ka'dissa', kitab kewajiban kita, Indonesia Raya, gitu. Anggep Indonesia Raya, gitu. Kitab ponapa? Kitab kita itu. Apa? Ta'limul Muta'allim. Kan kitab, anggep kitab wajib mon dhimèn, kan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama, papaduli ka ulama. Mon la ngormat ka ulama, la paduli ka ulama, kè pas tapalang ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Lho, ta' osa nyombhâng, lho. Ta' osa nyombhâng. Ghân bâdâ ikatan rohani saos pottrana ampon dhâddhi rèng molja-molja. Dan kaulâ mondhut sèttong sejarah tokoh-tokoh kita. Imam Ghazali nèka ma' alim, tarètanna jhughân alim. Karena abana ka'dinto ternyata neng tafsir Al-Ghazali ka'dissa' abdhi nèngghu profilnya. Abana ka'dinto mènabi rabu ka pangajiân, ka majelis taklim, èangka' astana ka'dinto. "Ya Allah, nyo'ona abdhina andi' ana' sè padâ alimma sareng ka'dinto. Amin." Terus begitu, dhâri cintana, sambungnga. Di-budina potona dhâddhi orèng alim, to-potona dhâddhi rèng molja, to-potona dhâddhi tokoh yang tidak dapat dihapus dari catatan sejarah dan harum dalam catatan sejarah. Dâh, ka'dinto sè penting para rabu, sè hadir ka'dinto ajunan jangan pernah merasa, "Dimma engko' sè rèng ta' toman mondhuk." Ampon jhâ' sapanèka. Ngèrèng, pokokna mon bâdâ pondhuk pesantren, ka'dinto kita harus peduli. Niat bhung-nyambhung abâ' pola ghu'-lagghu' èako dhâddhi santrèna, pola ghu'-lagghu' abâ' bisa maso' sowarghâ apareng masyayikh. Amin. Karena kaulâ nèka bânnè lebur ka Gus Baha, kèng dhân kaulâ secara pribadi bâdâ kobâtèr mon pas èpadâpa' saghâmpang Gus Baha. Gus Baha nèka mènabi adhâbu sapanèka, "Kalau kita sudah diberi kunci surga, masa kita ndak mau masuk surga?" Kaulâ cocok nèka. Kaèbâr nèka cocok kaulâ. Dhâddhi ghân andi' la ilaha illallah, masa' pas ta' mokka'a sowarghâ? Cocok kaulâ. Kèng mon rèng awam ta' nèng sapanèka, dhân sampèyan pas tako' ènthèng ghâllu. Ta' bhâjâng, è. La ilaha illallah. Konci rèya, konci. Tako' pas èpahamè nè-bânnèyan, ghuru. Kaulâ mator. Kaulâ mator. Tèghâl beliau nèka roja abdhina ngocola khaufa sakejjhâ'. Sakonè', sakonè'. Sanèka. Kita ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr samangkèn, sè marosaka kabâdâ'ân ka'dinto ampon lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a kabâdâ'ân. Bhender? Ampon. Aponapa panyakèt mangkèn nèka ma' sampè' merebak begitu? Karena berbuat maksiat mangkèn èomommaghi, lho, Pak. Mon dhimèn ngetek-ngetek. Umat Nabi Muhammad ka'dinto alako maksiat tidak akan mungkin dibuka oleh Allah rahasianya, kecuali orang itu memang mengumumkan diri berbuat maksiat. Mangkèn ka'dinto alako maksiat bangga. Mujahirin. Bangga. Kan kalimat, kadhi ponapa ka'dissa'? "Lam tadhharil fahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha." Èomommaghi. Buktèna apa? Azina mangkèn è-upload ka video. Ètengghu, Pak. Bi' kita, sia. Masa ta', kan, HP gini kan jhât macem-macem, jhât. Macem bi' tek-ngetek nyongngo' ompama. Lha, ka'dinto, Pak. Èomommaghi mangkèn, nèka kabâdâ'ân rosak, talèbât rosak mangkèn. Lah, dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi èmot ka ka'dinto. Ayo kita ka'dinto bhung-nyambhung rohani sareng para salafun salih, para auliya, bhung-nyambhung rohani. Pola kalabân kadhi ka'dinto, kita ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' maso' neng dâlem golongan beliau-beliau. Kalabân cara kadhi ponapa? Membuat sambungan. Sambunganna kadhi ponapa? Ya, peduli kepada pondok pesantren. Peduli kepada pondok pesantren. Tanpa seperti itu, nonsen, omong kosong. Tanpa seperti itu. Pon. Ya, mon ghun suhbah, kennal para rabu, abhâreng-bhâreng bân kiyaè, bânnya' samangkèn, ta' ènggi. Ènggi bânnya'. Kèng ta' bisa mondhut manfaatta. Malah dhâng-kadhâng para rabu jân semma', jân cangkolang. Pas roco ghâruwa. Mangkèn nèka roco bânnya' ampon. Makè ka kiyaè dhibi' wah nelpon. Ta' mèyos kèyaè, ko'. Enjâ', apa, ko'? Jhâ' andi' mèyos kèyaè, abdhina cabisè, ko'. Dhâddhi kèyaè ente' bâgi mèyos. Polana abâ'na cabisè. Sala dâpa' ka dhândhâlem pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, ko'?" "Abdhina bâdâ è dhândhâlem." Si. Dhâddhi kèyaèna èyator. Mangkèn sanèka. Mangkèn penceramah nèka sèngko' nyaman mangkèn panèka. Jhâ' rèng sè ètelpon mon ghi' ta' dâpa'. Posisi terakhir, ka'dimma? Ya. Ya, embo' ora rabu. Molè Sumenep, ya, embo' dhi sepeda motor. Molè, Guru, mè' pas bâdâ pon telponan, jhâ' la dâpa'. Jhâ' la tasolop, jhâ' la tapengsor, adâ'. Ana' la marè butona. Bhender ènggi? Nah, tarèng ngako. Ngatorè kèyaè lho, ka ghuruna dhibi' lho. Ngancam, bâk semmo ngancam ngono. Ngatorana lèngghi kèyaè. Bilâ? Bulân Sappar tangghâl 3. Ta' bisa rèya. Nadhâr kènto kèyaè. Empèyan, akal empèyan. Nadhâr kènto kèyaè. Mon pas ta' rabu ajunan jhâ' nadhâr. La ghânèka nyaman bânnè nadhâr bhender, nadhâr katempowan. Empèyan bâkto nadhâr ta' mator ka kèyaè. Sandhâ tekka hajhât pas mator. Ya kèyaè la ta' bisa, ta' langkong nadhâr kèng kèyaè, nadhâr. Nèka nganggep napa ngancam? Pokon, ghi' nga' nèka, pon. Ghi' nga' nèka, pon. Pon. Lanjut nèka. Tèghâl jhâ' bit-abit. Nèka bânnè pangajiân asli nèka. Nèka ghun alumnian. Sè nomer tello', bâdâ santrè bâu. Duh, rèya. Santrè bâu. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro tèmor ka bârâ'. Dhimèn kènto sè bânnya' akal santrè lakè'. Ghulâ ghi' mondhuk lambâ' èpaèton. Nèka ngabâlâ mon lerro ghulâ. Tèghâl la. Malèlè ta' èonjhâng polè. Kè Dul Wafi almarhum abâ'na Kè Kholil, mantan bupati kan. Pao nèka ta' tao mèlo, bin. Adhâbu kèyaè. Sènga' pao rè mon bâdâ è dâlem tang dhi' la, kecuali bâdâ è lowar, ècotthèk bân na'-kana'. Pao ghuru ècotthèk dhi paghâr, pas nèka. Sala bâdâ è lowar bân na'-kana', mon rèya la ollè, kan. Anèka lambâ', mangkèn saran polè. Bânnè ghun paon. Bânnè ghun paon mangkèn, buktèyaghi, pon. Ghulâ andi' kanca nyamana Kè Malik Sanusi, penceramah, ghuru. Sandhâlla marè morok tafsir, ghun toron, temmo la becca sandhâlla. Sapa ngangghuy tang sandhâl? Adhâbu, saporana kèng kajheddhing ghi' buru kèyaè. Di sandhâl kèyaè nèka jam, ghu ta' mit-amit. Nèka pon. Zaman now nèka. Dhimèn nèka santrè lakè' sè bânnya' akalla. Ghellâ' non, mangkèn nèka santrè binè', mangkèn dâ-bâdâ pon. Bilâ la ta' pernah èpondhuk terro molèya ta' èyèdini bân kèyaè, semaput, Pak. Kejinan, ro? Yo, tarèka. Ya, jhâ' rèng ka'dinto jhât bânnya' tim ruqyana, ruqyah. Dun mandhâli, ghu. Dhâddhi tim ruqyana wah adhâbu, "Enjâ' jin dâri dimma rèya?" Jhâ' biyasana bâca rèya wah bârâs, rè ma' jhân mandhâli, ghu. Jhâ' rèng nèka bânnè kèng kejinan. Rèng maghâring, èpadâpa' ka romana, bârâs, Pak. Abâli polè, komat polè. Bhender ghi? Ah, sapakat, ko'. Bâli polè, komat, molè, bârâs, bâli polè, komat. Ampon, sanèka. Dibudin entarèng kèya. Ah, amèn ka kèya, ta' langkong kèya. Kèng cè' berri'na pondhuk ka'dinto. Ènyonadhi, ènyonadhi. Dhâddhi, wah, pondhuk sè sala, pondhuk nèka berri'. Iyâ, iyâ, nyamèttaghi ghânèka, wah. San la molè ka romana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyadzu billah. Pas dhâddhi berri', wah. Dhâddhi berri'. Nèka mangkèn sapanèka mangkèn pon kabâdâ'ân. Allah. Kèya. Oh, pon. Nèka nyamana santrè bâu. Ngastètè, ya dhigghâl, ya, ta' osa bhunten, mellè arsa roma sadhibi'. Engko' rè tipikal santrè ongghuwân, napa bâu santrè, napa santrè bâu, nèka ta' onèng. Èngghi terserah sampèyan, tanyakan, istafti qalbak. Minta fatwa kepada hati kalian, ayo minta fatwa. Engko' rè maso' sè dimma? Ah, sapanèka. Pon. Mari, pon, sèttong poin. Poin yang kedua. Ka'dissa' bâdâ ghâmbhâr, Kèyaè. Ka'dissa' bâdâ ghâmbhâr è bingkèng. para masyayikh, ka'dinto torè bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè alumni pondok pesantren, ka'dissa' para rabu, èghâmbhâr ka'dissa', kita tahu bahwa jasa beliau-beliau sè mendidik kita secara rohani di pondok pesantren ka'dinto para rabu sangat besar. Tanpa mereka kita bukan siapa-siapa. Jhâ' la kenyanyi malolo. "Man ana, man ana." Mangkèn cè' bânnya'an nyanyian, "Man ana, man ana." "Man ana, man ana, laulakum." Ghuru jhâ' kenyanyi malolo, ghuru. Resapi isinya, ma'lè cè' asambhungnga bân ghuruna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn nèka bânnè namong adu'a'aghi masyayikh. Tapi apa? Hari ini, dhân kaulâ sareng para ajunan kèng tabarrukan. Kèng abâ' terro barokah. Kè Fakhrillah Ashal, Bhângkalan ka'dissa', ca'èpon beliau pernah adhâbu, orèng rèya kawaliyân rèya dhâng-kadhâng sanget cè' paddhângnga bilâ la orèngnga la tadâ' omor. Karna orèng rèya pangkaddhâ èpangghi bilâ la sèdhâ. Èghâbhungngaghi bân dhâbu-dhâbu ulama, lerres ka'dinto. Contona èngghi, orèng aziarah kobhur ka'dinto palèng bhunten bâdâ lèma' manfaat, kèng dhân kaulâ ta' nerrangngaghi lèma' manfaat, nerrangngaghi sèttong. Sè sèttong ka'dinto ca'èpon, ghâto, ziarah kobhur ka'dinto imma li mujarradi tadzakkuril maut wal akhirah, au li nahwi du'ain fatusannu li kulli muslimin. Pas sè nomer tello', au lit tabarruki fatusannu li ahlil khair, li anna lahum fi barazikhihim tasarrufat wa barakat la yuhsa madaduha. Dhâddhi, sè nomer tello', orèng aziarah kobhur ka'dinto adalah tojjhuna kèng terro ollèya barokah, mondhudhâ barokah, ka'dinto sunnah dilakukan untuk orang-orang yang memiliki kebaikan, terutama para masyayikh. Kenapa? Karena mereka itu memiliki tindakan-tindakan yang tidak bisa dilakukan oleh orang biasa ketika ampon wafat nèng alam barzakh. Barokana jhân peddhâng, pas ta' nèng bitong, bhunten. Lha, nè antika santrè pondhuk pesantren ka'dinto para rabu ka'dinto. Bilâ la palèman la dhâddhi alumni dhâri pondhuk pesantren, la bilâ palèman, sampè' permasalahan hidup itu tetap dikawal oleh almarhumin. Andi' masalah kè seppo rabu, bhender ghi? Andi' masalah kè seppo rabu. Abâ' nèka ruwet, karena sè jelas nèka mon sè nyama manossa, mon karuwetan nèka ta' osa bahas, bânnya' ghâllu mon mangkèn. Nakon la ruwet mon lo jhât. Dheng-dheng nèng mon kèr-pèkkèr mangkèn panèka. Kabbhi permasalahan hidup nèka jhân bânnya' mangkèn. Lho, mereka itu mengawal kita. Parcajâ èngghi, ta' parcajâ èngghi. Dhân kaulâ polana bângal, polana Kè Sattar ghellâ' adhâbu bahwa è ka'dinto adalah pondhuk pesantren sè ngajhârna tauhid la ilaha illallah kalabân thariqah manhaj ahli sunnah wal jamaah an-Nahdiyah. Kan kaulâ bâ bângal nè. Iyâ, tako' bâdâ sè ta' kasokan, ghuru, mohon maaf. Mohon maaf. Iyâ, ta' kasokan kan biyasa, nyaman perbedaan. Perbedaan itu sudah biasa, jangan diperuncing, tapi cari persamaan. Kan èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan è kanto bâdâ sè bhidhâ, iyâ, tor, tidak masalah. Sè penting kami akan menerangkan. Apa kan? Oh, anu. Bâdâ syutingan dâri attas. Drone. Oke. Sampèyan paddhâng kabbhi dhâggi'ân. Pon, kita lanjut. Dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto para rabu ingin bhung-nyambhung kepada beliau-beliau ka'dinto sè ampon adhingghâl omor, kèng du'aaghi Kiai Haji Abdus Sattar sareng kiai-kiai sè laèn, sakeluarga, terros jhughân pangasuh-pangasuh dhâri parèngna lanjhâng omor, dhâri parèngna sehat. Mangkèn nèka, ya Allah, cè' bânnya'na sè dhâ-nom ta' èngghi. Habib Hasyim Kamal bin Abdullah Assegaf, omor 45, sèdhâ. Kè Muzayyan Badri Duja, 35, sèdhâ. Sè nom-ennom mangkèn. Ngètèng nè, ngètèng. Habib Hasyim Lestari Ajramah, lèngghi, geblak, sèdhâ. Arè padâ ta' ètemmo kèya jhâ' marèn. Kok toron, blek, tadâ', Pak. Yâ, kèng aterraghi ka roma. Coba bendung kan. Èngghi, aduh. Yun molan ca'èpon Sayyidina Hasan, omorna kan bâdâ tello arè, kan? Bâri', mangkèn, lagghu'. Bâri' itu masa lalu, mangkèn di masa kini, lagghu' masa depan. Anapa ma' ta' sampè' du malem, ma' sampè' ta' tello malem? Anapa? Jhâ' rèng lagghu' bhâi lagi ta' èpangghi apa sè èkalakowa. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Ma' dâlla mèkkèrè du malem, tello malem sè bhâkal dâteng. Ampon, lagghu'. Lagghu'. Dhâddhi, sekali lagi, ngèrèng, sambhungngaghin Fatihah palèng sakonè', kaulâ bân panjhennengngan. Dhigghâl makè Fatihah borongan, adâ' dâ' Fatihah borongan, mandhi kabbhi. Dhâddhi, makè Fatihana orèng 1000, Fatihah sakalèyan, padâ. Padâ. Bâdâ dalilla? Bâdâ. Torè, yâ, cola sakonè'. "Wa rajulun marra bi maqbaratin." Èbhu iyâ ngarana, Ka'. "Wa rajulun marra bi maqbaratin. Fa qara'al Fatihata wa ahda tsawabaha li ahliha." Bâdâ orèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân pas maca Fatihah sakalèyan. Sè Fatihah sakalèyan ka'dinto èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ. Mon èbitong aèbuwân, ghâruwa, Fatihah nèng sèttong. Pas bâdâ partanyaan, "Fa huwa yuqassam?" Napa Fatihah panèka èghi-bâghiyâ ghânjhârânna, mèlo pat-saparapat èbâng? "Au yasilu li kullin minhum tsawabuha kamilan," otabâ dâpa' samporna. Mon kobhurrâ Abdurrahman mèlo 7000, Abdurrahim padâ 7000. Apa begitu? Fa ajaba Ibnu Hajarin, maka ajâwâb pasèra Ibnu Hajar Al-Haitami, faqal, pas adhâbu, "Wa afta jam'un bissani, fa huwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Sakelompok ulama pas adhâbu, ajriyah la marè èfatwa'aghin, dhâbuna Ibnu Hajar, sakelompok ulama adhâbu, jâwâbna sè nomer duwâ'. Kadhi ponapa? Ghânjhârânna ajriyah samporna ta' èghi-bâghi. Kenapa? "Fa huwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Karena ghânjhârân jârèya, sè ta' èghi-bâghi jârèya, yang lebih pantas sebab luasnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, panjhennengngan makè maca Fatihah, ta' ghellâ', kan ta' ghâressa, ghâruwa, jhâ' bârâmpa èbu. Torè. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatihah èatorraghi Kanjeng Nabi. Sèttong, pon. Keluarga-keluargana Kanjeng Nabi, bârâmpa bighi' la. Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, pu. Sè bâdâ è Baqi bhâi bârâmpa èbu. Syuhada Uhud, syuhada Badar, sè bâdâ è Ma'la, sè bâdâ è Astazambal, bân èn-laèn, bârâmpa èbu, kan? Wa dzurriyyatihi, bân keluarga-keluarga, keturunan-keturunan, bârâmpa Habib. Wal auliya, bân orèng wali. Was sholihin, yang bagus, wal ulama, bân para ulama. Apuh, Al-Fatihah sakalèyan. Ma' bhujur bâdâ dhâbu nga' panèka. Cocok ka ghulâ nè. Ta' patè wet-rowet. Karena mangkèn ta' patè senneng ka sè jhâng-lanjhâng, bhender, ghi? Ta' patè senneng ka jhâng-lanjhâng mangkèn sampèyan. Coba mon pas bâdâ orèng atahlil cè' lanjhângnga, du'a lanjhâng. Pas ngoca' sampèyan, "Ma' acora' kèng ngatammaghi, ma' kaè." Dhâddhi Fatihah, Fatihah, Fatihah. Sè ghi' bâdâ sowarghâna, ka'dinto è kèyaè sè bâdâ Fatihah, èdhâr ghi' parèng nasèhat. Amin. Sekali lagi, nga' ghellâ' ghellâ', ngètèk nèng, ngètèk nèng, dâ-ngodâ. Jhâ' mangkèn sè ta' aroko' ècapo' jantung. Ashraf Sinclair itu, suaminya BCL. Nèser ka BCL ghulâ, ghi' ngodâ. Lakèna la sobung omor. Nèser, enten ta' tèghâ. Yâ napa jhâ' sebagai rèng Islam kan. Keprihatinan ghulâ rèng. Èngghi, ghulâ la sobung omor. Mangkèn ampon. Dhâddhi Fatihah, Fatihah. Masa' pas ta' apal ka Fatihah kan sampèyan. Yâ, mon ngala'a sè ghâ'-ghâghâ' para rabu sampèyan, ompama, engko' sè tè ngatorraghiyâ ghânjhârân sè palèng rajâ ka masyayikh, ka ru-ghuru bârghedhâng. Yâ, torè, bherri'na pa'-empa' bi' ghulâ sampèyan. Tong, maca la ilaha illallah 70.000. Hailalatun sab'una, hailalatun fidyatu man sab'una alfan. Nèng Majlal Asror, kan. Maca la ilaha illallah 70.000. Mon ta' kowat sampèyan, wa rabba ulufan fidyatun min basmalah. Maca beribu-ribu dari bismillah, 12.000 mon maca bismillah. Padâ ta' mampu kèya, laèn potongan, pon. Wa fidyatus sholati wassalami ala Rasulillahi alfu salami. Mon ètebbhus kalabân sholawat, maca 1000 sampèyan. Maca sholawat 1000, sallallahu ala Muhammad 1000, pahatorraghi ka masyayikh. Ghâghâ ghânèka. Nomer tello' ghânèka. Wah, bâdâ rèng bârghedhâng, santrè bârghedhâng, wah, dhâbu. Korang mantep, ghi. Sakonè' ghâllu. Sakonè' ghâllu. Iyâ, mah, yu. Mon kèng iyâ, anu, polè. Polè. Saponapa? Bâcaan 100.000, maca sorat Ikhlas, Bâca'anna kalimatta ka'dinto, qul bila khalal, sampèyan carana maca tajwidda pasèpa, Al-Ikhlas, dâ' ka sorat Ikhlas, kaifama kanal amal, èbâca dâ' remma bhâi, maca sorat Ikhlas 100.000. Mon èbâca dhibi', èyatorè, cècèl bân arè, 1.000, 1.000, 1.000, Somadiyah nyaman. Mon ngonjhâng orèng, èyatorè jhughân. Ngonjhâng rèng 100 soro maca, 1.000 èbâng, kan la 100.000. Iyâ kèng tao dhiri nè. Jhâ' rèng onjhângan pamaca 1.000, masa' pas tadâ' apana? Kan èngghi. Dhâbuna Habib Hasyim ghâruwa, "Mon orèng nèka nyèbu, wa, mon orèng nyèbu, mon ta' andi' sè èkabârâghâdhâ, ta' andi' sè èkabiaya'a, ghâmpang carana. La patoronnaghi ghedhâng. La pas padhâddhi ghedhâng ghuring. La pas bâghi ka na'-kana' ngajhi langghâr. Lo' kadhu parapan bhunga, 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 angka' tanang apa? Ya Allah, sanèka. Ya Allah, kalabân kabhunga'an sè èparèngaghi ka na'-kana' ngajhi langghâr, padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu'." Èsapora ghâruwa. Kèng dhâbuna Habib Hasyim padâ, Bu. Kèng jhâ' soro tahlil polana ghundhâng ghuring. Yang budi can ghuring dhâbuna Habib Hasyim. Ya kan padâ tao dhiri, ghâruwa. Kan mangkèn nèka bâdâ istilah, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Torè buktèyaghi. Masjid nè, tokangnga jhâ' bâjâr. Ayo. Terro tawa. Mon ta' mèrèng makè kubâ nè. Ètegghur sareng Kè Sattar, "Mayu pamèrèng kubâna masjid nè." Padâ, Bu. Tèghâl kèya jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, majâr ta' majâr. Sè lakè' èhlas, sè binè' nyam-ngaranyam. Toghuwi lora jârèya. Lora ro bâdâ rèng acabis, mon bâ'na apa? Pas sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, ghu." Padahal nèka alumni, padahal nèka alumni Bergedhang, padahal. Alumni Bergedhang, lè teppa' ka santrè bâu nèka. Ya, pangoca', "Bhunten nolong, kè, dhân kaulâ seminggu sakalèyan, parappa'na libur lako è lowar." Padâ, saè. Pokon jhâ' ceng-oceng. Mangkèn nèka bânnya' ceng-oceng. Mohon maaf, Pak, para pejabat yang ada. Mon polisi ta' kèra. Lah, Pak Camat ta' kèra. Pejabat-pejabat nèka, politis nè. Nah, nèka sè bhender-bhender politis. Kan biyasana ka kèyaè kan ampo adhâbu sanèka, saporana nèka. Tan Baihaqi saporana nèka. Ompama ngèrèng kèyaè kor dhâddhi. Ngèrèng kor dhâddhi, pas bungkar mosollana. Ampon jhâ' bungkar, ampon ta' jâgâ polè. Dhâddhi, ayo, sobung, sobung, sobung. Ini tidak ada pesan sponsor dari Ki Sattar, ada, ada. Kèng ghulâ ngabâlâ, kèng parasaan polana ta' patè nyaman sanèka. Dhâddhi panjhennengngan anu, ghâruwa. Napa? Enga' kajanjian lambâ'. Dhâddhi panjhennengngan sapanèka. Insyaallah barokah, ongghu barokah. Barokah. Mènabi saka'dinto barokah. Iyâ, jhâ' kèya, masa' paghi' èpamènta'a. Ta' kèng sara ghâllu. Èngghi, torè apa rè? Jhâ' rèng pagghun èghântè'è sareng Allah. Mènabi panjhennengngan pajhât, ponapa, peduli terhadap pondok pesantren. Bân lakona panjhennengngan insyaallah barokah. Pilih polè. Menang, menang, menang. Tenang, menang. Tenang, menang. Èngghi. Polana dhunnya nèka kan padâ bân nèka nè. Anè. Dhâbuna Syekh Qurtubi, dhunnya nèka kan padâ bân nèka. "La yastaqimu ala halatin wahidah," tidak pernah istiqomah dalam satu keadaan. Nèka mangkèn nèka jernih. Dhâggi' konèng nèka. Jhâ' akemmè ghulâ. Èngghi, ta' pernah satu keadaan. Padâ bân orèng bul matep, orèng talambâ. Nèka pas ngennèng arèsan binè'an ghuru, 30 juta. Oh, mèsem tok. Tanya'aghi pon sè lakè', "Apa lè ma' mèsem mono?" Ngennèng arèsan kok, kaè. Bârâmpa? 30 juta. Jhâ' ngabhunga, otangnga 50. Ghi' buru bhunga. La sossa polè. Iyâ, yu. Ghi' korang 20 berarti. Bân dhunnya ka'dinto. Nèka, dhunnya ka'dinto la yastaqirru fi maudhi'in, tidak pernah menetap dalam satu tempat. Nèka asalla dhâri sombher. Nèka mangkèn la ngallè ka botol. Mangkèn nèka la ngallè ka gelas. Marèn ngallè ka colo' ghulâ nèka. Sampèyan sanèka kèya, andi' dhunnya, andi' jabatan sanèka kèya. Kan bâdâ orèng ngoca' sanèka, "Aro lambâ' orèng ta' andi'." Satèya, jhurâghân, lè. "Aro lambâ' orèng soghi." Satèya, ta' andi' apa, lè. Kan sanèka. Dhâddhi sampèyan sè ghi' ta' soghi, dhigghâl dhâddhi ghântènan bhâi. Insyaallah dâpa' kèya ka ghilirna. Pesan terakhir, korang asar lebbâ' mabâ. Kaulâ matoro'a ka santrè Bârgheddhâng, ta' nèng dhâri nyamana. Bârgheddhâng, sombher gheddhâng. Gheddhâng nèka masehat. Kèng ampo menyebabkan penyakit asam lambung. Èngkè neng, neng, neng. Marè nèka bâdâ'â napa makna filosofinya? Anapa ma' èkoca' masehat? Orèng nèka mon kennengnganna bâdâ gheddhâng bighina, makè sèhèr ta' maso'. Kor tegghu'i nilai-nilai sè bâdâ è pondhuk pesantren Bârgheddhâng, insyaallah sampèyan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Kèng sènga' mon sala anu ghi, sala dhâ'âr. Gheddhâng mon sala dhâ'âr, para rabu, abâ' andi' panyakèt è kènton. Ghi ta' dhâ'âr langsung adhâ'âr gheddhâng, semmeng, Pak. Dhâddhi sapanèka jhughân, mon sala tèngka panjhennengngan è pondhuk pesantren Bârgheddhâng, semmeng, Pak. Maksodda dhâ'âr ma? Nyambi panyakèt, Pak. Panyakèt napa? Panyakèt rohani. Pas ngoca' sampèyan, kennèng tolana ghuru. Bânnè sampèyan kèng sala tèngka. Karna orèng alako ka'dinto bâdâ hukum sebab akibat. Orèng nèka bhâkal abâliyâ dhibi' kalakowanna ka abâ' dhibi'. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto usaha ngastètè mènabi ako-lako. Jhâ' pon emba' dhân kaulâ lambâ' mon teppo teppan bâlikèr cong ka ghedhung, ka tembok, jhâ' ta' santa', mencol wae. Dhâddhi panjhennengngan sapanèka. Ayo ka'dinto Ki Abdus Sattar, Ki Amin, kabbhi kènè, nè, majelis pondhuk pesantren. Ka'dinto torè du'aaghi malar moghâ dhâr padâ pak-kompak sadhâjâna. Amin. Dhâr bisa'a padâ maro'om ka pondhuk pesantren Bârgheddhâng. Amin. Dhâr padâ èberri' kakowadhân kaangghuy mabhunga santrè Bârgheddhâng. Bân ajunan santrè Bârgheddhâng, malar moghâ dhâr sajân peduli dâ' ka pondhuk pesantren, sè insyaallah aliran barokahnya ka'dinto sajân nyambhung, sajân nyambhung, sajân nyambhung sampè' kiyamat ghu'-lagghu'. Kaulâ ajunan sè bânnè santrè è ka'dinto, termasuk dhân kaulâ, iyâ padâ terro padâ mèlo barokana, karna ghi' bhuru bâdâ carèta bahwa Ki Seppo ka'dinto adalah santri Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, bân sè unik ghi' bhuru bâdâ carèta, mon ngajhi jhâ' èpon dhâri ka'dinto adhârâ alomampa ka Bangkalan. Dâ' remma, yu. Kan berarti mon rèng lambâ' nèka tidak terikat ruang dan waktu. Jhâ' ghâbây mobil bhâi mon mangkèn bisa 2 jam, 3 jam ka Bangkalan. Mènabi la alomampa, Pak, kadhi ponapa? Lha nèka rèng lambâ', Pak. Tapa mon lambâ' nèka, tapa. Mon mangkèn, tapet. Tapet. Tapet, tapet. Nèka mangkèn nèka, dhu, tao. Ta' tao sè matora. Bânnya' ghullu dalil korang lako. Bân ma' apasa Rejjeb bân. Bâdâ hadis, ya. Arè hadis sahih apa hadis lemah, ya? Apasa ta' apasa? Èngghi, bhender, èngghi. Bânnya' ghullu dalil mangkèn korang èngghi. Mangkèn nèka, makè lulusan SMA bânta hadis mangkèn. Menurut Syekh anu maudhu. Menurut Syekh anu dhaif. Sanè tanya'aghi, dhaif dari sisi mana? Padâ ta' tao ghiyâ, jâ. Kan ghâridhu kabâdâ'ân dhiyâ. Anapa ma' ghâridhu? Rèng budhu kecca'an bân rèng pènter. "Lau sakatal jahil laqallal khilaf." Jâ' sakèng rèng du-budhu rè ta' patè bânnya' bânta, kabâdâ'ân rè ta' patè ghâridhu, jâ. Jâ' sè budhu rè pas cora' pènterran bân sè alim, ro. Pas adhâbu, "Sa'an, ta' cocok, Kèyaè, ro, jâ." Aro mon adhâbu bânnè dâ' iyâ. Sampèyan marèn molè, dâ' remma ceramah ghellâ', ta' sèpa', jâ. Korang, ro. Torè ongghâ kantos sakejjhâ'. Haram ngètèk, nè. Kè Ka' Kèyaè menono. Ghulâ napa ma' ta' manjheng molè, enggak, ongghu ngètèk, kèng ta' peddhâng, jâ. Arè kan penceramah rè jhât nyakal jâ. Dhâddhi ta' ètemmo, aghuli sanèka molè ta' ngètèk, ro. Èngghi, sampèyan ghun aghellâ' dhâddhi penilai, mon. Padâna carana ngghi, sanggup nyombhâng kabbhi, jhâ' sombhângnga bâdâ empa'. Sèttong bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Duwâ' bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello' bâdâ sè nyombhâng bânta, bânta monon. Mayu nyombhâng. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, mayu nyombhâng. Mayu, rèya kèyaè rabu sadhâjâ rèya, mayu nyombhâng. Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Angoca', "Bân ma' ta' nyombhâng, ma' nyoro ngono lho." Engko' rè motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, paghi' nyothoka monon rè. Ghi' bagus gini, Kak, pak-ngompakè nyaman. Sè terakhir sè ta' lebur, apa? Nyombhâng manglo. Manglo mono. Sè ghu ta' berrâ' Kè Sattar nèka molaè ghellâ' haram ngètèk. Sèttong korsè la kadhung bânnya' orèng, tako' tadâ'. Ma' nèka ma' rampong, kan molar ghi' buru. Kèyaè tako' ta' rabu, rabu sadhâjâ. Pejabat tako' ta' rabu. Dhu kabupaten ta' katomanè. Dhâddhi rabu kabbhi, Pak. Huh, bhender rè la. Ko' buru nemmo sadhâjâ. Dhu kabupaten. Huh, Masya Allah. Ghulâ mèkkèr ghi' buru maso'. Rèng Panengnga'an, tapè talambâ dâ' remma rè can. Ghulâ Kapolsek, Kapolsek Panengnga'an, masa Sampang rè can. Èngghi makè camat, Panengnga'an. Oh, bojâ rèng Sampang biyasa. Nèka hebat jârèya, hebat. Nèka la rampong kabbhi Kè Sattar, sambi atolè molaè ghellâ' sanèka. Ngartè ghulâ, pon. Sambi nyarang terros. Ngartè, Pak. Kèng sarangan nèka teppa', ta' panas, ta' cellep. Lha, nga' nèka sè lebur ghulâ. Dheng-seddheng nga' nèka. Dhâddhi, mon dhi' sarangan jhâ' bâca kabbhi, mon 200 pajhâ 50, kan pa' nga' nèka. Insyaallah, kowat sarangan nèka, nèng onjhâng polè Kè Sattar. Nèka empèyan molè marèna Kè Sattar ghi' mèkkèr nèka. Bânnè bâ marè, marè kobâsa pon kobâsa. Palèng pas saduluran. Dâremma, alhamdulillah. Èngghi, Ka', alhamdulillah. Biaya dâremma. Lha, nèka sè ta' patè alhamdulillah. Empèyan, tugas empèyan gitu, tugas empèyan gitu. Tugas empèyan, sènga', ta' nakong, ta' nakong, nyo'on sapora. Sènga', sènga' jhâ' parogiyaghi. Bâ iyâ kabâlâghâr iyâ. Bukan ghulâ promotor. Iyâ pola mè' mèlo ghânjhâr, sè sambi cabis dâggi' dâri roma. Biyasana sè peduli nèka sè peduli. Sè jhâuwâ, mon sè semma' ta' patè jâ. Ulama nèka kan padâ bân Ka'bah, sè pon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ulama rè padâ bân Ka'bah. Sè jhâu dâteng, sè semma' ta' towak. È dimma bâdâ mosona pondhuk sè jhâu, jhâ' rèng semma'-semma'. Sè jhâu peduli, sè semma' rok-ngerok. Lè congora. Tokang pidato, ta' la padâ. Padâ bân kan labur, abuwâ è jhâuna, è tatangghâna. Dâ' rèng ngonjhâng jâ, Ka'. Madhâl entara ka kanto mon ècoppo' bânnya' ngonjhâng. Adâ', adâ'. Adâ'. Èngghi. Jhâ' la sanèka. Adâ', mangkana ghulâ mènta tolong ka tatangghâ, ka tatangghâ. Torè, ka'dinto. Cobhân tatangghâ panèka nèka. Bâdâ pangajiyân, rajâ è pesantren. Mon jhâ' jhâu sè rabu, sè semma' tadâ'. Bân tanya'aghi, "Ma' ta' ngajhi, Bân?" "Jhâ' kola bân arè bân ra sattar piye." Ngajhi mon lo kolè. Jhâ' sè bâri' ghi' ta' èangghuy paghi' tambâna polè. Arè mon tatangghâ, ghulâ enga' ka Ki Suyuti Muhtar Lembok kan keramat, Bu. Abis-abis. Ghulâ mator, sambi ganggu ghulâ. Dâri ka'dimma'an sè acabis kènto. Dâri Probolinggo, Cong. Dâri Pasuruan. Ghulâ mator. Semma'-semma' bâdâ sè acabis. Kor la ta' ngempong roko' lè pendhân. Sènga'. Motoro' ka tatangghâ motoro'. Jâgâ'aghi bergedhâng. Tako' pas sembeng. Can sè ghellâ' ghuru. Tako' panolè. Sè ka'dinto pamator. Mari MC. Nèka MC internasional nèka. Nèka sampèyan. Wah, wah, wah. Sampèyan mon istilah, pernah ngèdhing, "Maso' Pak Eko." Nèka. Arè ta' Pak Eko? Sampèyan mon ngoca', "Maso' Pak Eko." Kèng nèka serba bisa nèka. È dimma nemmonè sekretaris, sekcam dhâddhi MC, ghun mangkèn nèka. Jhâ' hebat Kè Sattar, jhâ' sekcam dhâddhi MC. È dimma nemmonè sampèyan? MC nèka biyasa entar ustad. Arè sekcam dhâddhi MC. Mon ta' kèng Kè Sattar, gitu. Dan rèng duga ongghu Kè Sattar. Sakadhâr lanjhâng omor. Saka'dinto para rabu, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mulai du'a, ngèrèng areng-sareng maos Fatihah. Sè ghânjhârânèpon kita hadiahaghi dâ' para ghuru-ghuru kita, dâ' sadhâjâ bângaseppo kita, sadhâjâ ghuru-ghuru kita, baik sè ampon sobung omor ataupun sè ghi' odi'. Bâdâ tètèbhân polè dâri Kè Sattar, ka'dinto ca'èpon Kè Sirot samangkèn teppa'an songkan bâdâ è masakè'. Dhâddhi ngèrèng maosaghi Fatihah. Moghâ-moghâ beliau ghi' parèngna sehat polè, lanjhâng omor, Termasuk dân kaulâ bân panjhennengngan lanjhâng omor kalabân lanjhâng omor sè barokah. Ala hadzihin niyah wa kulli niyatin shalihah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa taubatan nasuha. Allahumma iftah lana abwabal ilmi wa abwabal khairi wa abwabal barakati wa abwaba ni'mati wa abwaba rizqi wa abwabal quwwati wa abwabas sihhati wa abwabas salamati wal jannah. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi. Allahumma arham mautana wasyfi mardana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa khususan masyayikhi wa muassisi hadzal ma'had Sumber Gedhang wa usulihim wa furu'ihim wa hawasyihim wa masyayikhihim wa talamidihim wa li abaina wa ummahatina, ustadzina, ustadz ustadzina wa muallimina wa jami'i aqribaina wa li ashabil huquqi alaina wa liman awsana bil fatihati wad du'a. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyya wa la mahruma. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la aiban illa satartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa nafastah, wa la maridan illa afaitah, wa la dainan illa qadaitah, wa la faqiran illa aghnaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridwan wa lana salahun illa a'antana ala qadaiha wa yassartaha fa innaka tahdis sabil wa tajburul kasir wa tughnil faqir wa tuyassirul asir fa inna taysirul asir alaika yasir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim lana bil khair ya rabbal alamin. Allahumma innaka ta'lamu asrarana. Allahumma innaka ta'lamu asrarana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana, wa ta'lamu hajatina fa'tina su'lana, wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dzunubana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa batinan wa qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adah. Allahumma ahyina baitul ulama wa amitna baitus syuhada wa hsyurna yaumal qiyamati fi zumratil auliya wa adkhilnal jannata ma'al amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.